Hello guys, norokno puilano welcome. Norok bahai tongbai? Kha khaio norok kahamno tongbaina. Ang tini nokni bagwi video kwtal tubui phaiokha. Kokborok tai English bai question khaimani chwng tini nailainai. Nwng thana da nai? Do you want to go? Tabuk tamungwi? Why now? Oro sabo? Who is there? Nwng tamungwi? Why me? Sabo mwnwi? Who is laughing? Nini sal bahai thangkha? How was your day? Tamo mui songna naikha? What to cook? Ang sabo? Who am I? Tamo wngkha? What is the matter? Nwng phainani bwswk jora nangno? How long it will take you to come? Tamungwi wngya? Why not? Nwng buphuru thunai? When to sleep? Nini samung bahai cholikha? How about your work? Tamoni bagwi? For what? Boro achuknai? Where to sit? Tamoni bagwi nwng iro phaikha? What bring you here? Nwng tw lengkha? Do you feel tired? Buphuru chanai? When to eat? Oboni ulo tamo? What next? Tamungwi bono? Why him? Buphuru kok sana nang? When to speak? Nwng tamungwi? Why you? Buphuru mwnwina nangno? When to laugh? Nwng tamo nai? What do you want? Saboni bagwi? For whom? Sabono rohornai? Whom to send? Tamo naina nangnai? What to see? Chwng tamungwi? Why us? Nwng bahai? How about you? Tamo saimanna muchung? What to know? Tamungwi thana nang? Why to go? Tamo khe chengnai? How to start? Tamo sana nang? What to say? Obo sabo? Who is it? Tamo khe mwsa? How to dance? Tamo wngkha? So what? Oboni ulo sabo? Who next? Nini nok bwswk hachal? How far is your home? Obo hai tamungwi? Why so? Tabuk sabo? Who next? Oborok sabo? Who is that fellow? Nini sak bahai? How is your health? Oboni ulo tamo? Then what? Sabo bai malaina nangnai? Whom to meet? Nwng bwswk bwkrai swbaikha? How much money did you spend? Hinkhe tai buphuru? Then when. Obo saboni? Whose is this? Tai tamo? What else? Boro thangnai? Where to go? Nwng kaijak da? Are you single? Tamo wngkha o salrogo? What up these days? Nwng bo bai tamo tong? What about? Boro porina nang? Where to study? Nini naimani tamo? What is your intention? Nwng tamo uanajak? Are you upset? Bahai? What's up? Buphuru thana nangnai? When to go? Nwng bobono chajak? What do you like? Tamungwi bongni? Why them? Boro thwngwi nai? Where to play? Nwng tamungwi khwnaya? Why don't you listen? Nwng boroni phai? Where are you from? Obo tamo? What that? Boro tongna nangnai? Where to live? Tamo porina nangnai? What to study? Oborok sabo? Who are they? Joto da soi tong? Is everything okay? Nokni nukhungni borok bahai tong? How is your family? Boro thunai? Where to sleep? Nwng kaijak da? Are you married? Bo sabo? Who is he? Nwng tamo khlai? What do you do? Nwng boro tong? Where do you live? Tai kunu da? Anything else? Bahai khe thanai? How to go? Nwng sabo? Who are you? Tabuk tamo? What now? Ano phataro thana ridi. Let me out. Ang gana gini o no tongnai. I will be around. Komla bukur khukdi. Peel off the orange. Tamo adlang pidlang kok? What nonsense! Obo pairidi. Finish it. Ang gosio. I agree. Oro bathakdi. Stop there. Obo wngwi thangkha. It's done. Hambai norokno ani video no naima bagwi. Norok ani video no chajak khe like, share, comment khaidi. Ang taibo video kwtal kwtal tunai. Norok naina muchung khe ani channel no subscribe khainani ta pokdi. Hambai.